Sarupathar constituency lakha ke thom dilo jan pathuak lamalong APSLC kang dangamai kangni. Borsing Ronghang Auditorium Hall along so changing room cluster level federation ASRLM BMMU Langsomipi Phuloni cluster amai kangni. Karbi longre abirta ke langra pera rat do anaphan kardom bajarig long kardom. Karbi longre abirta ke than ponjia bang Nilisami Josephine Tisopi non angton pen birtar juponik sine. Aruni phai keparni Sarupathar constituency lakha ke thom dilojan pathuak lamalong APSLC atum kang dangamai Sarupathar APSLC amai phu mohon rong pipensi mai chepahem phupon lapen amor kathar pen maya thepi jaipon labangso kang dangamai long alohiaman pen APSLC amai phuji ai kathar APSLC lamjai sarpo angtong inti kathar Baburam Terang APSLC women wing chunbang Ritakram Sapi APSLC Bokajan in charge Bongpo Kathar Lapen Rongasar Man ki do ki thegi dingatum chetongdun labangso APSLC kang dangamai long BJP Congress Lapen AJP radatum mithang rachari aphan ningka che theka vedera jok Lapen APSLC rachari atum aphan ningka che theki do jok mithang rachari che odun si APSLC along chepa ogdun Lapen non ki bangji MEC killi kahut Sarupathar MEC constituency pen APSLC pen karjap dunjia bangphu Bapuram Terang aphan pahai vekji lapen ongdunga vote pen pahai pon vek popusi raratum ningje pon renti Sarupathar constituency along APSLC ongdunga vote pen high vekji lapen ke high debt pulote Sarupathar raratum aphan nanglang le debt pulote niliar pupen che than peji lapen ke me hiring che thor naman satami nalitum pinang ne nilinang 2PHG pusi Bapuram Terang pen lamthei che chakpon sangti hidi pen presenter anchor bilong re birta nase ile tola parso slogan ke hang ta itu hang polina APSLC lo hai begi athema hai begi podim bang gela no nili tula ke klam ke dam tung an dhadi chibi lo la pen nali tung thaklong ji nili tung ke dam tang la APSLC tung ke dam tang MP election MLA election la ke dam tang dhadi camping bang tavelo tangka puisa ta sikai sitavelo ta vote ke dokok ni mane nili tung APSLC lo ke di vote chong mu topik arlo ninga klom ke kloi pen ke jok joy ta dopik apai nili tung chela khato ni laston nili tung adak pamu penjong nili tung amai phuta thalo ke da ke meeting pa do pin APSLC kam kam non nili tung APSLC long nili tung kam claim pen non nili tung che thaklong adi penang armu bang lo da ke su kotha nili tung inglong asu khai majority pa da ke long areng tung lule lo jongele palu da lule lo pala APSLC pa nadi ke ong tung vote jok se pe hai non adi ki chengsing la lo Sarupathar long ke pucot kali karbing long adang alang sitame nili tula APSLC team atung APSLC tung aron ki bunai do ke pathi do te ma party tung ideology principle do hala so thanks nili tung claim po ki chengsi nili tung ki che so voting thani la ni tu che song pon po ki song bom lo non ta hala so ni power long te ani tu ki claim de gi atung lo la se la ki che so voting thanji la pen nili tung ki doan development la pen saguri la pen contract an tame long lepo ta an tame lahai bang ni tu inglong aso silong chot nai non nili tung chitherang me melam nali tung bisa sete nali tung humdi dam tame la dimaso adi hala dak la dimasa khai del kang nek nek nang tu 6 pu hang jo bo non sipu ni tung 6 dul te sikki follow pu non na tung dam tame ada ke 6 la ron som ta suli bang dak chiti bok het anta bang inuet MLA anta bang anta hadi MP ke tu kar belong si dorak talo tame lan alang li tung jo chiklem thek ini tung ge mane chimang humi la tan hala dak Kiruni longson di bumi ke nak tunggu noti ho nak tunggu lah dak cepang nak tunggu dak sedam nak nak tunggu cerap nak polas nak tunggu reng pok hai gitu dan kita thek pote ini tunggu aleng tunggu rebom tek bom lo sosial media din lo kadu ko beta no ke buji bom rebom lo si APSLC fan ke li tunggu di camping pe pin dan tame joy joy beta but jok si APSLC ni pahai labi Bila Sarupathar lo exam rachari asom tunggu sila nangilin pen rat tum har Apolo te ke pamang ni tung sila rat pamang ni di panali silakan pecilingan la ke lalo adi la regional party eng tang kring adi ma bangke national party che pahai pulo tang te la tung ke eng tang kring independent bang pedo o pong ke enge vote bang pachi thak jam po enge la national party che pahai de po la so po si rada tung ke manguelo las nili tung ta than bom lo nang tung la
BJP van parem ji pulo tangte che thak jam je mangu pin pen APSLC van vote pi lapsit pe hai nang po la no jo kali plong te li tungge di development am men pe li tung long le philang nang jor pi lapo ki cheson sit ke punang tang li lo jo la ke li tungge khai bang ke kai ke ta li tung phanang dong thip nang ber thip du kok po la ke chini lap lo ke ra da tung da chini lap lo ka lo lo pen he ni li hana ke putu pik athak si BJP chalo da ke yok ke sob APSLC lo pu ta na ke ching ki do pik jo la pujo masi nilitu ke damtang MSC election ke bang sirke ba candidate pe nili bang third position lo laso third position kin long abud tungge nili tungge di hala sut ke la nili tungge slogan masih suge prek ote majo kiduk det hemar pong ke rak det sini de chingrum lasa la so but no ta kat ke nili phan khoi thip lang lasa akono la APSLC pe la ko nili APSLC du lo chepok du lo APSLC claim bom dam bom ben APSLC abud ta do lo non bang pas highway ki podim ke la lo Self-help group enta suarlo mithanga charjap thek jiawar sai longpon mithanga chutiki kacho pangreng kacho jor pen lapen ke sarkar atum pen penanga kirap longpon laso phuthak sarkar pen ko ansi kirap ke longdun lahai haya phuthak ka chingwai mai aningkan wang tapadopon lason thak taxi aruni phai sir kepar ni phuluni constituency angkang borsing ranghang auditorium hall along self-help group ningkan ese kamai ping nipon Phuluni cluster amai phi homsera rong pipi chonbang nayoni khaklari atom pensi mai chari ponlo bangso amai longalo hiaman pen lakhakre hini Phuluni constituency MSC mate MLA Dorsing Ronghang Phuluni VDC chairman Kondor Kro DMM Gori Kankar Borua Central Bank manager Kanam Phangchopi BPM Aruti Devi Singh block project manager BC Satyati mungatum cha tongdunsi mayalong RDP dun non kachari bom BJP sarkar atom ke mesena jok self-help group kan bam phetum tangkal loan ke chenglok penang ana kirap lok ikon bisi hawar ke hat MLA Dorsing Ronghang pen bangso mai long lam jai kon altong ke jok dun awe pin pe kenal stop ke penang na yadim long pin la bangso system ke claim ke BJP government atom non ni BJP do ko masi ke rudo re lam nani nili Congress government thekno lo nili FCC panel ka dekhang la claim reklo AGP government thekno lo sedano na government du account pupire heme jale te kok lo sor number to mara tai account pupire kupil po majo bhagle ti pajir di priname hala bang so bang thong ai kaunalo get hak long ve ke bhakti nang tum tangka mahajat long le aku jat ice cream long le aku sekame nang tum bang zero balance account kan kupendan lo anu tin bhata account ka kan kupon alam dikela hello sarkare zero balance account ke dikuri protection byakti protection nakuri kor namo tate bank kor account thake hey process ta amar sarkare loise ki hor karone Birta Lansi Kang Toniklo Domi Thagmi Kardom